Estas son unas antiguas oraciones en náhuatl del siglo XVII, para ahuyentar a las hormigas, las cuales fueron obtenidas mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales, por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico nacido en Taxco, en la segunda mitad del siglo XVI. Oración para ahuyentar las hormigas. Tla kuel tlatlawane tlamakaske, popotekatle, nahualixeke, nahualistlaneke. Tlen nankiayitia in nanmoweltiu istaksiwatl? Inixko, inikpak nannemin. Kox nankitlakuikuiliske, kox nankitlaxpaniske, nankimahuistiliske, kox nankitlaxpaniske? In tlakamo nankiwikaske, nikxitinis inik nankaten, in tlakamo nannechtlakamatiske. Oración del agua para destruir el hormiguero. Tla kuel chalchiuhkueye, tlen ayin popotekatl, tla xikinpopoloti, amo nechtlakamati, kox nelwayo nankaten? Ye kuawitl tikwika, tiktlaloxtitika, tiktlaloxtitikika in wehka ixtlawakan, teoixtlawakan nepantla tokonxikawa, kox nannelwayotikaten? Oración del tabaco para destruir el hormiguero. Tla kuel xoxouki tlamakaski, xiukpapatlantsin, tlen ayitika, tla xokontotokati in popotekatl.